Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa rasulina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Qalu, "Ya Rasulullah, wa man ya'ba?" "Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba." Sininna tomatoa malebbi, silessurekku jemaah pengajian subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna anu mappujie, anu namanu Puang Allah Ta'ala. Iyaro yappunnai sitongenna idi rupa tauwe tentu. Aga yanre iya matotu cappu. Ipake iya matotu, ipake massidekka amala polena. Apa yang kita miliki itu sebenarnya amanah titipan datangnya dari Allah. Berarti ro anu maki ladde ipuji, pahari makkada tania punnangetta. Iko maki ladde ipuji waramparangnge, maki ladde ipuji jama-jamangnge, maki ladde ipuji orang yang kita cintai dan sayangi, alengngi tu batasan, alengngi pattekko. Makkeda de nagaga pappuji kaminang battuwe namatanre, sangadinna pappujinna memeng toi tu Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sininna anu mappujie, anu namaneng tu Puang Allah Ta'ala. Puang maraja pamasena nennia kamasena lao ri idi maneng. Puang iyae mapparentangengngi patettongngi agama sellengnge, Puang iyae mapparentangengngi sininna to panditae, sedekkuwamma napannessa nekke napakkasi agama sellengnge. Makkatentu lalenna Yusufiwi, atau padengkaki si hadire, atau padengkasi to siallempu-lempungeng nasaba asia maasi sumpungetta degaga angkatta. Nasaba iyappitangngi tanra atemmalebbi ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi nasaba ibadah atinulu ijama, nasaba mannennungeng, na degaga nawarekkengngi Puang Allah Ta'ala itujunna idi atemmatteppe sangadinna pawano suruga pammasena ri Puang. Apa itu pakkasuwiyangngé musti matinulu pa namannennungeng. Makanya to sabbara ituju parentana Puang Allah Ta'ala. Pekko bate sabbara, jamai nassuroangngi Puang Allah Ta'ala, ngiringi tujunna inappi sangkengeng. Yekko de'to tapatturennu makkasuwiyang beribadah, yappitangngi aletta makkada engka atau mateppe. Maka de'gaga pawalenna iyatu atau mateppe yang senantiasa beribadah mengabdi kepada Allah, de'gaga kecuali pawala suruga cappa'na tomatoa malebbi. Salawat nennia pappassalama masse. Ibu ri ali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokangngi asalamakeng akkatuwongeng wanua lino, akkatuwongeng wanua akhirat. Sehingga natopada kemanamua, natopada makkadeja risalangka kita rai Nabi yattuku ri awal ini tunaki yase'na pe pammulawang. Makkeda de'ni tu gaga sikotangenna yakkattai, de'gaga yakkattai tuo ri lebo'na iya wanua linoe, sangadinna dua itu pasala tasappa. Aga iya dua pasala mile sappa itujunna idi ata mateppe nomoro seddi tasappa laleng itellai pammase. Aja to lisu ri pammasena Puangnge, yakko de naturungiki pammasena Puang Allah Ta'ala. Taiya topa tu naturu pammasiri yakko mate kanja soppang. Pakkatoni biasa to pahangi makkeda iyako pammase mi puttama te suruga iya jabanna petu massumpajang. Aja akkammanna turungiki pammase na to salama ada ko lao ko jampang. De'gaga laleng iyatu, iyako de' muakkasuwiyang musti de' naturu pammasena iyatu Puang Allah Ta'ala. Apa iyatu rupa tauwe ata memang, iyasengnge ata to massompa memang tu najaji. Jadi iyaro sitongenna tujuan kita hidup di dunia hanya untuk beribadah. Peppe batiwi beribadah sompe Puang Allah Ta'ala, makanya termasuk i ata mateppe. To massompa, yasengnge massompa jama iye nassuroangngi Puang Allah Ta'ala, muniniri ri tujunna inappesangkangengnge, iyatu yasengnge ata mateppe. Apa magai, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Simata de'ne pancaji mennang bangsana jingnge, mennang bangsana rupa tauwe. Hanya untuk beribadah, hanya untuk mengabdi, makkasuwiyang massompa ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkedai anre gurutta, bedakan tujuan hidup dengan kelengkapan hidup. Iyako tujuan hidup ta to melo memang to massompa. Yasengnge pelengkap hidup, warang-parang termasuk pelengkap hidup. Jama-jamang termasuk pelengkap hidup. Keluarga termasuk pelengkap hidup. Berarti metto yasengnge ata mateppe nomoro siddi yakinni. Makkeda engka Puang Allah Ta'ala, pekko batire yakin termasuk iman mujmal. Yasengnge iman mujmal, amantu billah wa amantu bi rasul. Keyakinan lao ri Puang Allah Ta'ala, pa iya patu tayakin, iko to makkasiwiang. Keyakinan lao ri Nabitta nasaba tanra akkacomalempu na madeceng. Iyaro yasengnge iman mujmal, yakin. Yang kedua, iyapa iyatu nasukku teppe'e mabbola ko watakkalewe tentu. Naleppakeng palillata, nattokengi ati, najami nasaba itellai pangkaukeng. Iyako naleppakeng lilla, pocoritami asenna iyatu. Iyako nattokengi ati, tamai sikri tapakkuru asenna iyatu. Iyako najamai pangkaukeng, massipa parentai. Na iyapa namaddararari nakalipu iyatu teppe, leppekenna lillai, attokenna atie, najamai nasaba pangkaukeng. Makanya makkeda gurutta, sileiyangngi to mateppe sibawa to mappattongeng. Tega yaseng to mateppe najamai iye nassuroangngi Puangnge, naniniri iye nappesangkengengngi. Pe yasengnge mappattongeng mappannessa. Naisseng makkeda engka Puang Allah Ta'ala engka jangka deceng. Iyako jaji jama naisseng makkeda cappa'na je neraka, iyako decengngi hidup pawala suruga, tapi de' nassompa, mappattongeng yasenna deceng. Jadi mega to mappattongeng naiya mateppe. Naisseng jaji, naisseng deceng, adanna iya kujame nappekka metto kuro mubba, metto kuro atinna makkeda masana je nacecce agamae, tapi ija bawa. Naisseng ja, naisseng deceng Puang Allah Ta'ala pancaji linoe lollong lise, tapi de' nassompa. Makkeda gurutta, iya yaseng mappattongeng de' namateppe. Apa yasengnge tu ata mateppe, mustiki massompa pa ipahangi aleta. Makkeda tujuatta tuo ri lebo'na iye wanua linoe, de'gaga sangadinna isompa memangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nomoro seddi, tasappani pammasena. Yang kedua, syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tanda kecintaannya Nabi lao ri umma'na ketika yaumul qiyamah, hari kebangkitan. Manusia yang pertama kali dibangkitkan oleh Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'gaga sewwa-sewwa napatoppo Puang Allah Ta'ala pole ri pangulutta Jibrilu melalui perantara Jibril sangadinna Nabitta. Jadi, yasengnge tu esso kiamat, hancur segala aktivitas yang ada di dunia, yasengnge esso kiamat. Jadi, iyako esso kiamat, de' tu gaga kehidupan. Nah, iyatona orang yang pertama dibangkitkan oleh Allah di kuburannya adalah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perantara pole pangulutta Jibril. Okko yolona pangulutta Jibrilu, maccenraka rupanna Nabitta, macella pakkita matanna, nateppo de'gaga warekkada pammulang massu pole ko warekkadanna Nabitta ketika dibangkitkan oleh Allah sangadinna, "Aina ummati ya Jibril?" Lo tega manengngi ummakku Jibril. Orang ketika mencintai sesuatu, Pak, Bu, orang ketika rindu pada sesuatu, yang pertama diucap adalah orang yang ia cintai. Nabitta wettunna patoppo pole ko amatengenna siama nyawana na tubunna, de' nengka nasappa inenena Abdul Muttalib. Iyaro Abdul Muttalib alena piara Nabitta ri wettu matena dua to pajajianna. Pa iya tu Nabitta 3 puleng mo ri laleng tampunna indo'na mate kasi ambo'na. Jadi mita tajang ko lino maggenna 6 taung umuru'na mate indo'na Pangulutta Siti Aminah radhiyallahu anha. Berarti Nabitta 6 taung umuru'na yatim piatu, temmaki ambo, temmaki indo. Nappa Nabitta semenjak dilahirkan sampai meninggal, de' metto nengka naita rupanna ambo'na. Jadi, iyaro bobo ri Nabitta, iyaro piara Nabitta adalah nenena itella Abdul Muttalib. Tapi wettunna fatokko Nabitta pole ko amatengenna setelah terjadinya hari kiamat, naita Pangulutta Jibril, ada nabuara Nabitta, "Eh, ya Jibril, aina ummati, lo tega manenni ummakku Jibril?" Tena engka nakkeda lo tega, paddimonjikekku nenekku Abdul Muttalib, dua to pajajiakku, baineku, anakku, appoku. Cure-cure teppajinna buah hati belahan jiwaku, bahkan Nabi tidak pernah mencari sahabat yang sangat dekat dengan beliau. Niga iyaro? Pangulutta Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Tapi siapa yang dirindukan Nabi? Siapa yang dicari Nabi setelah dibangkitkan oleh Allah? De'gaga nabuada sangadinna, "Aina ummati ya Jibril, lo tega manenni ummakku Jibril?" Niga naseng Nabitta ini mana hadir to maka malebbi. Pasti kita cinta kepada Rasul, Pak. Pasti kita rindu kepada Rasul. Musti ya muddani ko Nabitta. Tapi magamoni ro tanra uddanitta, tanra papporitta ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai-sampai saking Nabi cintanya kepada umatnya, masara nyawana to mapa malebbi yang kiamat. Nakkitauri Nabitta, aja akkamma di antara kita. Bade nasengadie, lo yoloni tama neraka sebelum Nabi dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pada makenna iyaro nyawana Nabitta, makkadamuni Pangulutta Jibril, "Ya Muhammad, engkaulah manusia yang pertama kali dibangkitkan oleh Allah." Nappi matennang atinna Nabitta to mapa malebbi yang ki hadir. Magai nasaba Nabitta maka kitu ladde napoji to mapa malebbi yang ki hadir. Bahkan melona lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, takkappo manenni sahabat, pewaiwi Nabitta. Aga ni napuada Nabitta, "Ummati, ummati, ummati, ummakku, ummakku, ummakku." Sininna ko bapa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya na de' narasa tennia messajikaki muttamiwi cappana wessappareng. Eloki molewi Rabiul Awal 1447 Hijriah, termasuk bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niga tau de' namario ketika mendatangi bulan kelahiran Nabi to maka malebbi yang ki hadir. Jadi engka tau de' namario ri uleng jajangenna Nabitta, ipertanyakan sellenna iya to maka malebbi yang ki hadir. Makanya sama turu gurutta tu panritae, sapaka'i gurutta panritae, makkada iya tu Nabitta ijajiangngi okkoi essona Sining. Jadi sama turu iya mana gurutta panritae, makkada Nabi itu dilahirkan pada hari Senin. Apa iko sejarah kehidupanna tu Nabitta melo icurita naitetta, engka siddi kitta nakara gurutta panritae, yakko de' nasale 32 jilidna, 400 halamanna. Yakko iyaro melo icurita mappammula Nabitta itampu ijajiang lettu lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala pada tahun ke-11 Hijriah, itu lama nappa selesai. Tapi makkada gurutta sama turu panritae makkada, iya tu Nabitta ijajiangngi essona Sining. Apa seluruh rasul itu punya hari. Sininna tu Nabi engka maneng esso, na iya Nabitta ijajiangngi esso Sining. Noppo ipakkutana, aga memang passabarenna esso Asininna ijajiangngi Nabitta. Magi natennia esso Salasa, nariapi esso Araba, Kamisi, Juma, Sattu, na Aha. Ternyata iyaro esso Siningnge engka memang dua tellu kejadian nataro tu Puang Allah Ta'ala itu di hari Senin. Nomoro siddi esso Sining ipaddeppungengngi Akorangnge 30 esso 114 surah. Jadi Al-Quran itu diturunkan itu pada hari Senin. Yang kedua, esso Sining engka Nabitta mancaji suro ketika umur 40 tahun. Jadi 40 manitu taung umurna Nabitta na engka mancaji suro. Esso Sining lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, bahkan engka ammorena itellae Abu Lahab, Tungke-tungke wenni sining yakka awatengenna, yakka sussana, yakka paccallana, ilaleng kiburu'na, magai gara-gara maria ijaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Lahab nomor seddi punggawana kapere'e, yang kedua selalu menentang dakwahnya Nabi, yang ketiga selalu memfitnah Nabi, bahkan engka perencanaan melo massurung puri ulena. Iyanatu nassabari nasalai Nabitta kota Mekah lao ri Madinah. Apa melo yassurung puri 12 burane battoa massurung puri Nabitta di waktu malam. Makanya Nabi meninggalkan kota Mekah. Niga pangkaukeng, pangkaukenna Abu Lahab. Jadi mettoro Abu Lahab ini tidak ada decenna ko Nabitta, jana messeng. Menghalangi toni dakwana Nabitta. Peppe carana ke ara'e na de natama senna, nafitnah toni Nabitta. Tapi makkedai anre gurutta nasaba marioi. Jadi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saking gembiranya Abu Lahab, Pak Bu, sampai-sampai ada budakna namanya Suwaibah al-Islamiyah, dia merdekakan. Onro riolo Abu Lahab, jadi nurena itelai Nabitta Muhammad, dia merdekakan budaknya, namanya Suwaibah al-Islamiyah. Tapi tak apa, karena yang dia tak termasuk dahalan nar, onro cappa'na neraka. Tapi nasaba maria ijaji Nabitta, bahagia ijaji Nabitta, iyakka awatengenna, iyakka paccallana ilaleng kiburu'na setiap malam Senin, aga passabarenna, karena bahagia Nabi dilahirkan tomatoa malebbi ya. Apalagi na idi nasitonga tau Makkah. Kita selalu rindu cinta kepada Rasul. Degaga tu ye elo dani ko Nabitta. Tomero maneng mitai ro maraga-raga tappana Nabitta ilaleng nipi jikona. Iyanatu nakkeda gurutta panritae, iyako massemmoi alemu atau mateppe, beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, beriman kepada hari akhir, aja lalo mulisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala sebelum engkau memandang wajahnya Nabi di dalam mimpi. Aja mulisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala iyako de nengka mimpi ro manana. Nah, ini pertanyaan besar, tomatoa malebbi yang dia hadir. Mappammula mopi jaji lettu makkopi pura diga siruntu sibawa Nabitta. Iya tu pakkutana battoa. Apa niga de nengka to nasiruntu Nabitta ilaleng nipi tinrona, itulah Nabi yang sebenarnya. Nah, de gaga barani mulle pappada-pada rupanna tappana Nabitta ketika Nabi mendatangi kita di dalam mimpi, tomatoa malebbi yang dia hadir. Maka itulah Nabi yang sebenarnya. Cuma wekka nengka wettu ye, okko ka Kabupaten Soppeng lo maccarama, takko engka tomatoa kurang lebih 85 to umuru'na, nakkeda iyana naseng, Ustaz, semenjak ka mancaji to, wekka lima na siruntu Nabitta ilaleng nipi. Itu sudah lima kali, Pak. Iyaro wettu ero selesai acaraku, laoka maddeppe. Makkedaka engkaga amala pattapaki naweddingngi siruntu sibawa Nabitta, ega tau yakko linoe. Elo siruntu Nabitta, ingin memandang wajahnya Nabi di dalam mimpinya, de'pa nulle tembus. Walaupun kita punya amalan, engka amalatta, tapi yakko de' nappakilori Puang Allah Ta'ala, de' nulle tembus. Tapi kenapa kita bisa tembus sampai lima kali? 85 taung. Napodang kada kalima na naseng siruntu, Ustaz. Ada ko gaga amalan istimewata nawedding siruntu Nabitta, dan iko ya naseng seperti itu, tidak ada amalakku. Ero kasi tomatoe, Pak. Iya ko lo masigi e, iya panajaji lettu masigi iya ko pake tongka. Jadi mattongka memang tello masigi e, timallo lisu lo masigi mattongka. Adanna dua mi naseng, Ustaz, iya amalakku, iko amala pele melo tasappa, nomoro sini selalu bersalawat kepada Rasul. Assalawat, ipa itu salawat tanda cinta, tanda rindu. Perbanyak salawat kepada Rasul. De' na mungkin de' musiruntu Nabitta iya ko mega mui salawatmu. Apa itu salawat tanda pappoji memang. Itu salawat tanda rindu kita kepada Rasulullah. Iya ko salawat kai sama namu, ipa ama namu, iya pala mana namu. Yang kedua, iya naseng marajingnge, piara, pelihara sumpajang berjamaah. Iya engka to piara, pelihara berjamaah, pasti dia mampu memandang Nabi di dalam mimpinya. Nah, iya tu sumpajang berjamaah, parenta pole ko Nabitta, makanya hukumnya sunnah muakkadah. Iya tu sumpajang pole ko Puang Allah Ta'ala, parenta wajib. Jadi, na engka to najamai sumpajanna nasaba berjamaah ri masigi e, supaya ko appala pakkasuwiyang sumpajanna, pasti nanti dia mendapatkan Nabi di dalam mimpinya, tomatoa malebbi. Ini ro naseng amalakku. Salawat, jagaiwi, pelihara, sumpajang diri jamaah. Iya nengka tu na perbanyak salawatnya kepada Rasulullah. Yang kedua, najagaiwi sumpajang diri jamaah. Na namo maga rajinna jama-jamangi saliweng, naradde tebba nasalai itu jama-jama na masih pasti dia dapatkan cintanya Nabi. Tapi kalau mau makkeda anak dai metto mi itu naseng Datu Ustaz, pensiunni kepala sekolah. Ini tu naseng Datu kaga agi najami saliweng naradde nakkalingi tebba ko masigi, nasalai itu jama-jamangi na masigi, kalama pole di masigi napatterru jamaah. Iya, pui jolo matu cinampe. Lettu selesai sumpajangnge, nappaki memang sumpajang, de' na masalah. Cuma makkeda gurutta, piara, pelihara bere jama'mu, de' nakkeda aja. Pelihara, piara bere jama'mu. Pak, iya, nakamo to piara, pelihara bere jama'na, insya Allah pasti dia dapatkan tomatoa malebbi. Cuma iya ko pahanna pole tu gurutta, pahikmai. Iya ko to melo matinro, aja de' massalawa ikkasiseng. Makanya bersalawat 1000 kali ko to melo matinro. Pekkoi batena kade gurutta baca, "Ya Sayyidi, ya Rasulullah, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam," kasiseng. Nappaki matinro lingki lao kanang, batewe lingki lao kanang, itenda lima atauwe, mudiasi lima abilota, nappa ibaca qul huwallah bekka tellu, salawat bekka tellu, istighfar bekka tellu, nappa tabaca sikri subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, nappa tabaca paddoangeng iya ko to melo matinro, tapannennungeng moi pasti kita dapatkan. Cuma iya, lettu makkokkoe saya baru tembus, de' pole tembus ini. Jadi, wedding jadi di antara kita ada amalan tersendiri, tak na wedding tembus. Jadi, makkedaki, maka mana haji go mappagguru ustaz nani panang karolo cocok. Tapi wedding jadi engka amalan tersendiri, tak pak de' na wedding itu yang dari kita di rumah tahu. Makkeda kamaki, maga mana haji iro nalena kiri iro masigi. Tapi ada amalan tersendirinya. Wedding jadi makkoe amalan tersendiri, na ini na wedding tembus. Jadi, kalau kita perbanyak salawat, tomatoa malebbi. Cuma ini mencari persoalan. Oke, kalanganna gurutta pandita, oke, tanggal ijajiangenna Nabitta. Makanya engka tu pandita makkeda itu Nabitta jajiangi tanggal 2, engka to makkeda tanggal 8, engka to makkeda tanggal 9, engka to makkeda tanggal 10. Tapi sama tu gurutta pandita, gurutta Al-Imam Imam Tagasari mengatakan bahwa Nabi itu dilahirkan pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal, tahun 579 ijajiangenna Pangulutta Nabi Isa. Maka setiap tahunnya sebenarnya kita melakukan peringatan. Iya, misalnya peringatan ini beda peringatan dengan perayaan. Memperingati dan merayakan, itu peringatan bagian daripada hari besar. Iya pun perayaan berarti dua, alleppereng pittara na alleppereng karoba. Jadi bedakan, makkeda tega yaseng hari besar, tega yaseng hari raya. Apa iko hari rayana tu sellengi duami. Ina puraki mappuasa siuleng ettana ilalenna uleng Ramalang. Mompo siddi Syawal makkedaki alleppereng Idul Fitri. 10 kona Zulhijjah makkedaki alleppereng karoba Idul Adha. Berarti ero alleppereng duami, pittarata na karobata. Tapi kalau hari besar Islam itu banyak. Tega yaseng hari besar termasuk kan memperingati kelahiran Nabi, memperingati Isra Mi'rajnya Nabi, memperingati Nuzul Quran, memperingati 10 Muharram termasuk peringatan. Apa iya pemakkeda itu peringatan ada itu kada cappana. Makkeda kamaki iya naselesai uleng mulu paja tete mamulai de, nanti mamulai itu sitonganna esso-esso. Cuma de' mi nawedding iperdebatkan makkeda engka to mamulu engka de', de', apa semua punya landasan. Jadi kemana itu ke sana? Jadi aja to makkeda imam maulu iyanu, de' na maulu iyanu, de' na masalah, apa pura mana mono lagu utama kita. Makanya engka sebahagian sahabat kita, de' sissa namelo mabbarasanji, de' sissa namelo mammaulu, male cocok bahanna, apa manini ke iya tama naraka, apa anu de' nengka najami Nabitta. Cocok. Iya pedi ka to melo male barakka'na barasanji, apa to mabbicara barakka. To melo male barakka'na amaulukengnge, nasaba to tama suruga. Berarti siddi manini ke iya tama naraka, siddi melo male barakka'na tama suruga. Berarti anu de' nawedding yappangiwang. Iyana tu nakkeda gurutta, iya ko to mammaulu tu, Pak, de' tu gaga cappa abbarasanjingeng. Makanya engka anak gurunna gurutta ko Mangkoso pernah sampaikan sama saya, termasuk iyaro tibawa tette sandala'na Nabitta, dan itu hidup sampai sekarang. Kemarin saya takziah di Kabupaten Pinrang, siruntuka. Aga napodang, iyana naseng pattette sandala'na tu gurutta. Siddi bawang naseng pasenna gurutta, iyana nullika naseng jokka lo maddakwah. Iyaro bawang napodang makkadana, agi-agi mupigau, aja mupalennye barasanjie ma. Iyaro bawang napodang. Apa-apa yang kau lakukan, jangan tinggalkan barasanji, apa barasanji papole barakka tu ina. Makanya idi sitongenna tomatoa malebbi yang ki hadir, puraki mappabbotting, ipatudangi botting buranewe, botting makkunrai, kui mappabarasanji, tak mau sitongenna jadi. Ini sadari. To melo tette bola baru, puraki melli oto, puraki melli motor, to mabbarasanji, mau sitongenna iki. To melo mappatetto bola weddinna leppa maneng parewanna bola yulli pui mabbarasanji, mau asenna iki. To mahakeka, mahadul kia, iteppa ula lolona lapong anana, mau asenna iki. Yasengnge ammaulukeng sipa kelo malebbina Nabitta, maelo itanri tujunna watakkalewe tomatoa malebbi iki. Cuma mega ini masalah. Iya, ko nulli imangnge mabbaca doa, nulli imangnge mabbarasanji, nalabbi-labbi je tau na naya imangnge. Pak mega to de to we imangnge kasi mabbusani timunna baca paddoangengnge nasalama watakkalena waramparanna keluarga, engka tere nati apa jellene sekada kende menna. Iya, je tu tau na dena, namo maga tuana, loki tuana, to bolita na dena, iya ko dena pura tina ita. Amega to je to kan kasi imangnge mabbaca doa ini dena til mallau di seorang tuana je muala mallau di sudah pura ko cinampe. Amana tiada kan gitu boleh. Pak mega to je kada di ukurannya maya imangnge, makanya iya nang kata na angka sarana nulli kilo mabbaca doa mabbarasanji. Nah, tiapa ada lele ko kilo nak dena baca doa ni makno kan. Iya matu mende kiasi nappa tatutu pake na sana siko makkari matu ni cina pada muane ko nanti aku pada lenne. Nah, iya timangi tadi kan nak dukung mana na selesai. Itu to boleh temu tanah dana iya boleh ni. Sininna tomatoa malebbi yang kiahani. Makanya anu dena wajib pertentangkan. Apa mani kemana dasarna tomatoa malebbi yang kiahani. Makanya dena yang maneng anu najamai, anu de' najamai Nabitta najamai itu adalah bid'ah. Itu bid'ah ye nomoro siddi tania hukum. Makanya hukumna sellengi lima rupa itu de' nalebbi de' nakurang. Nomoro siddi hukumnya haram, yang kedua hukumnya wajib, yang ketiga sunnah, yang keempat makruh, yang kelima mubah. Tapi iyaro bid'ah wedding mate itu mancaji haram, wedding mate mancaji mubah. Tega termasuk bid'ah yang haram supaya subuh patamana. Iya, nengka tu namassumpaja sui parakanna bid'ah iya tu. Naga sudah kami najama Nabitta iya ko subuh. Tega pe termasuk bid'ah yang dibolehkan, termasuk sumpaja sunat tarawih ta 23 rakaat. Kadang nengka najama Nabitta, tapi najama pangulutta Umar bin Khattab, makanya 23 sumpaja sunat tarawih. Berarti yang dibolehkan. Jadi engka memang tu anu-anu, nacecca Nabitta ijama, katu ada, napoji Nabitta. Makanya itu sunnah apa? Engka sunnah nasaba kauliyah, engka sunnah nasaba fi'liyah, engka sunnah nasaba takririyah, engka sunnah nasaba hammiyah. Yasengnge kauliyah, segala bentuk ucapannya Nabi itu adalah bagian daripada sunnah. Yang kedua, segala bentuk perilakunya Nabi, perbuatannya Nabi itu adalah bagian sunnah, maka nanti sunnah fi'liyah berarti pangkau ke pura ko Nabitta. Yang ketiga, sunnah takririyah, pengakuan. Ada de' nengka najamai Nabitta, tapi najamai dua tellu lako sahabat dan diakui oleh Nabi, maka itu bagian daripada sunnah. Jadi, tega anu de' nengka najamai Nabitta, najama sahabat, termasuk pangulutta Bilal bin Rabah. Iyana purai majjenne tette massumpaja sunnah dua rakaat. Iyatu Bilal iye, iyana pura majjenne tette massumpaja sunnah dua rakaat, iyana tu ko to melo massumpaja parellu, atau iya sai sumpaja sunnah jenne. Na de' nengka najamai Nabitta, justru Nabi memanggil Bilal, "Ya Bilal, amalan apa yang engkau lakukan?" Nengka memang ni lo sandala'mu ko suruga. Aga naseng pangulutta Bilal, iyana puraka majjenne tette massumpaja sunnah dua rakaat. Berarti Nabi tidak pernah melakukan. Engka sahabat iyana alena mari matette kuru ruana napake mappamukku parotes sabai monri. Adanna samanna mana hadi gaga sura napa mi yang bisa ko Nabitta. Ya suruh monri. Aga naseng, "Ya Rasulullah, karena saya sangat cinta kepada surah Al-Ikhlas." Aga naseng Nabitta, "Karena cintamu kepada Al-Ikhlas, sibako matu ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, maka tentu ilalenna iye uleng sapparengngi tomatoa malebbi yang hadir, kita ingin memasuki bulan Rabiul Awal. Apa yang perlu kita persiapkan? Nomor siddi, iyapa kita pakabangi teppe'ta. Pajasengi tu iya atau matteppe to massompa memang iya tu tuo ri lebo'na iya wanua lino. Makanya makkeda pappangajanna gurutta, engka je tu aga-aga anu de namanessa natiaji paja napannessai tauwe, tapi engka anu manessa natia paja pakanessa, anu de dipanessai. Jadi anu de namanessa natia paja panessa lino na waramparang. Iya ko itu meli turusi de gaga paddakkanna to moto malebbi iya kiai. De'ne engka laleng makkada, to tuo batu ri lebo'na iya wanua lino namanessa lino, ta iya tu de disala lino. Tapi linoe anu de namanessa, tapi tia paja napakanessa rupa tau. Yang kedua, waramparang. Waramparang ini de namanessa, tapi tia paja ipannessa, ipannessa sotti. Male apa waramparang iya ko to mate, de gaga tau mate ipasilemma lollo waramparang. Eganna to ko kamputta tau sogi, de gaga tau sogi makkunrai ipasilemma lollo jilbab sisisana, de gaga. De gaga tau mate ipasilemma lollo pulawenna. Berarti lino na waramparang anu de namanessa tapi tia paja ipannessa. Tapi engka anu manessa na de ipakanessa. Agiro ritujunna itellaki amatiang. Makanya pakabarui teppe'e massompa ri yolona Puang Allah Ta'ala. Rekko mate massompa, jamai nassuroangnge Puang Allah Ta'ala, muniniri ritujunna inappesangkangengnge to mappamalebbi kiai. Yang kedua, tentunya kita selalu rindu cinta kepada Rasulullah, mammagi-magi nasaba sunnah yang kita kerjakan. Apa pura ko Nabitta bersana lettu ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ilolongengngi Nabitta ilaleng ripitirota sebelumnge lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka inilah yang saya sempat sampaikan, mammagi-magi mancaji wilaleng akkatajang ri limaneng, makkamalakengngi agamana Puang Allah Ta'ala, na ilolongengngi keselamatan dunia, lebih-lebih ri lino siwali'na Puang Allah Ta'ala. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.